Талун тэрыб отсӧг служба пасйӧ профессиональнӧй лун. Тайӧ йӧзыс воӧны медводдзаясӧн йӧзлы отсӧг вылӧ. Сыктывкарын ассьыныс кужӧмлунъяс петкӧдлісны фельдшеръяс. Кыдзи ставыс вӧлі, висьталас Павел Королёв. Виктория Мешкова зільӧ тэрыб отсӧглӧн фельдшерӧн кык во. Висьталӧ, уджыс абу кокньыд. Сьӧкыд вызовъяс дырйи весиг сьылӧ вомгор улас, медым вунӧдчыны лёк мӧвпъясысь да ставсӧ кывкутӧмӧн вӧчны. Но специальносьтсӧ вежны оз мӧвпав, ӧд буретш тэрыб отсӧгысь петлісны медбур медикъяс. Фельдшер, он должен обладать... Фельдшерлы колӧ лоны повтӧмӧн, ӧд ковмӧ уджавны быдсяма йӧзкӧд. Ӧти вызов дырйи вермас лоны ичӧт кагук, а мӧдас мужичӧй, коді некымын вежон нин кодалӧ. А ӧткымын патераясын, буракӧ, некор оз пелькӧдчывны. Весиг лекарствӧн чемодансӧ он лысьт пуктыны джодж вылас. Конкурслӧн могъясысь ӧти — ловзьӧдны мортӧс, коді некымын здук нин оз лолав. Но ставсӧ колӧ вӧчны оз сӧмын ӧдйӧн, но и кывкутӧмӧн. Ӧд фельдшерлӧн сорсьӧмысь нёрпалысь вермас кувны. Ухтаысь Ксения медицинаын во да джын, но ичӧтик опыт вылӧ видзӧдтӧг сылӧн артмис ловзьӧдны манекенсӧ. Конечно, распереживалась, были, возможно, какие-то... Дерт, ёна полышті, колӧкӧ, мыйкӧ эг сідз вӧч. Бӧрас тайӧ висьталас жюри. Но манекенкӧд уджавны, ме думысь, сьӧкыдджык. Йӧзыс кӧть сёрнитӧны мекӧд. Вит муниципалитет да 17 фельдшер. Кольӧм во дорысь конкурслӧн географияыс паськаліс. И ныв-зонлы эм мый петкӧдлыны, мед кӧть и найӧ неважӧн на локтісны медицина тэчасӧ. К нам ведь приехали уже практикующие специалисты. Миян дорӧ воисны специалистъяс, кодъяс уджалӧны нин, но найӧ неважӧн на лоисны медикъясӧн. Шуам, конкурсӧ ӧти пырӧдчысь зільӧ тэрыб отсӧгын сӧмын куим тӧлысь, а медся ыджыд опытаыс — ӧти во да ӧкмыс тӧлысь. Опытысь ӧтдор том фельдшеръяс босьтасны грамота да призъяс, а нӧшта ассьыныс тӧдӧмъяс петкӧдлан документ. У нас все участники получают... Конкурсӧ пырӧдчысьяслы ми вичмӧдам 144 балл. Ставыс тайӧ артавсьӧ медиклӧн сідз шусяна аккредитацияӧн. Ӧд быд некымын во фельдшерлы да и бурдӧдысьлы колӧ петкӧдлыны, мый сійӧ тӧдӧ да кужӧ. Ӧд ставныс найӧ кывкутӧны йӧз вӧсна. Практикаысь ӧтдор ныв-зонъяс петкӧдлісны и теорияысь тӧдӧмъяс. Налӧн кывъяс серти, та серти некутшӧм мытшӧд эз вӧв. Ӧд ставсӧ тайӧ найӧ вӧчӧны быд смена дырйи. Павел Королёв, Данил Логинов, «Юрган» телеканал.